Les supporters algériens rentrent à Alger aujourd'hui. Pourquoi vous pleurez? Parce que j'étais attachée à eux, je les aimais. Il y a une grande relation entre vous et eux. Juste de l'amitié, en fait. C'est tout. Parlez-nous, comment avez-vous passé ce séjour avec eux? Plutôt, eux, ils ont passé ce séjour avec vous. Comment ils ont été? Très bien. Chic. Une petite question. Arrêtez de pleurer. Regardez-moi, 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 regardez-moi. Parlez-nous de votre meilleur souvenir avec eux. تبكي بحرقة راحل الجماهير الجزائرية إلى Normal, normal, normal. ما تبكيش, c'est normal. On retourne ان شاء الله, on retourne. تبكيش, non. والفتنا مسكينه ولا والفتنا. C'est très gentil الطفلة والله العظيم. هما خدامين كاع بالكوستو تاع l'hôtel، صح هذه بزيادة. اكتب اللي جاتها البحر راحت. Normal.